aike el kuk report er tir, e otobed el mo er a medal a president elect el mo omes el mo decide el uase. Ng di, ngak a kora uldesuel a Haruo. Isei er a letobed er tia el lurruul er kid tirka el mo, ng kired el ngar er ngii a copy el mer kid. Me kede obengkel tia el omerael el merael. Diak di dobengkel el answer. Kid a dirrek el ngar er ngii a comment er kid. Me a lsekum te uaisei el molekoi, ng kired el ngar er ngii a public hearing. Tia kid a public hearing er a transition. Lsekum aike el, for example, a finance a mla rullii a report er ngii, send er ngii el mo er a transition committee, e mrellii a report, e mrellii a copy er ngii, e msubmit er ngii el mo er a buai. Me de sal uaseng, tia el report el loltobedii ngkang, ngera osengel a Surangel er ngii, me bo dodobengterir el merael. Ng di a mekado, ngak a Kambes a mla nguu a copy, ngak a mesa copy er a copy er ngak me ke kasus. Ng ngar er ngii, oi, ng ngar er ngii a kirek el mo omes a, oi. A copy el bla lsend er ngii er a elii. Ng di dirkak, ng mla mei me ak mla download er ngii, ng di dirkak accessible el omes er ngii. Me ng ta, aika el rokui el ministry. Ak sel kumes er ngii, mo, oi, me aike el ministry, me aike el. Me ng ta kmal kirel mo ouchais er a beluu. Ng kemiu a rechad er a news, ng tir. Ng tir. Ng tirka el tobedang, ng tirka el mochu. A ta, kede mengiil el mo January 21. Ng a report er ngii. Oi, aike el omengakl a kora mike el uase ng exit report. Ng uase ng tobedang el ouchais. A ta di domes er a ta, tebedem el uase ng tobedang me aika el mo ngera, aika el mo eua el rak, ngera me a ngera mla dubech er ngii, mla mekerang, e tela iosang er ngii, tela chad el oureor er ngii, a ngar sel report. Mo omes er aika el bek el ministry, me aike el bureau, me a division, e ng ngar er ngii a report el kirel sei kid, include er a finance. Di sel domes er a government er a Merikel. E ng di ta el fax a olab el mo er a Trump. Ng di sel loltobed a report, e ng diak di le bo er a fax. Ng mo er a fax me a CNN, tirke el rokui el chad a sorir tia el copy, subedau el uase a lsoam a copy er ngii ke mo er a ngera el download er ngii er a ngera el address. O, ng diak, ng kmal ku, ngar er a website. Ngar er a website er a government, me kulengit er kemiu me te bo er a website er a government. Me ika, ng di kemam a kuk ngiluu el kom mederir, diak, diak, a chad er a news e medengei el uase a lak ki mngai, ki kuk mo mondai, me, oi. Me ka mo sang, kid a diak el soad el oumondai. Ng soad el mo medengei. Kede melekoi er a tekoi el uasei bo dodengei el bek el chad me tia el government a government er kid el rokui. Kom kora melekoi el uaisei. Diak, e kmal mera el kmal klou el report. Ngak a di, a kesus a, ak di mle through er ngii, aika el lsekum ak mo, ak soiseb er a chelsel, ak locha mekall el erung e de klebesei. Tia kid a uldesuir el uasei tirka diak mtitul menguiu, becherei donguiu e bo douchais er tir. Kau el mla mesang. Diak, dimlak, ak di mle mesa aika el title e di. A ker el uasei a lsekum ke mla nguu, e mla mes er ngii el soal di meet a medam. E kemam el dirkak ki mesang. Me a kuker er kau el uasei ke mlo mes er sel report er a finance el uasei. Diak, diak, kmal diak. Ng ua ngera el di sel udoud er Belau. Diak, diak, kmal dimlak bo er a chelsel aika el report. Ak di ulemes, ak di ulemes el uasei ngera me a ngera. Meet a medam. O, o. A ulak mo uaisei, sel bo lemerek isei. E kid el bek el chad a mo medengei el uasei ngera mla er ngii, ngera dirk teleu, ngera blals er Belau er ngii, ngera rechad el melekoi aika kid el tekoi er a chutem el melekoi a program ng kirel ker. Le omko kmo tmuu el kuk beches, e ng soak el mo medengei ikel. Alta ng ngar er ngii a ungil kirek el di melemolem, e kuk mo meruul a ngodech el tekoi le ng diak kudengei. Ngii se er a losiik a obis. Ng dimlak a olekingel er Belau el mo medechel. E le a omola report er tia el government el mo er a beches el government, e a kulengit me lak olekingel er Belau el mo medechel. E le ngii a mla tobed a exit report er a president. E le sel kuk mo transition report er tia el incoming. Se ng mo ngar er a chelsel. Le ng sei kid a soad mo. Te mla mesa sel exit. Di ngak a renguk tirka kmal oureor. Tia, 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 tia. Ko kora di luk me sei, te ngar er ngii a team er tia el tobedang. O, tia ngar er a bia, bitang. Me ka mo sa, me a ngka di el Minister er a Finance a ngar er a bitang. Me sei. Longerachel el di oltobed aika el report el mo er a. Diak losaod. O, e kuk tirka el ngar er a transition committee er chelechang a kuk mei omes aika el report kung e omes el uaseng aika ng ua teletelel, kuk mei aika el recommendation el uaseng mekerang er chelechang. Me ngka el chad el mla tmuu el mo er tia el government, omes el uaseng mekerang. Me kau, me a Kambes el chad er a news. Kom mla mesa sel report er a, oi, a Surangel el beches el president el uasei. Ngera kora questionable er a uldesuel kid a report. Tia, tia. Ngera ngesonges er ngii. Ngera ngesonges er ngii, ngera. Tirka el committee a dirkak el rule. Te dirk omar. Te dirk omar. Te dirk omar. Eli, ngii di les. Me a lechub, A lengar er ngii e ng diak dodu el uasei mo address er tia el idea el uasei mo report el uasei ngera olengesonges er tia. E kid a kired el demand er ngii el mo address. El a domes er a government er a Merikel, kid a ngeltengat el ng kede oliud er a government er kid a omes er tia el klou el obekud el oliud er a government. Uaisei. Kmal diak a bertelel. Bo lmuut tia a chad, te odekedekii a chad er a news el ngmai a tekingel me. E kid a kora mengiil er a sim. Ng kora, kid a kumes er kid e kede mengiil er a urodech. E mo er a eungel e te meriar er ngii kede mla. Ngak a ulak me diak el transparent. Me ng bai a rechad er a Merikel a mla mo sesei a rengul ngka el president elect er a Merikel. E ng di me tuobed el oldellar ngka el tobedang el uasei kambeskak aika ngii a chetil oleked. E ng di me tuobed el uasei mekerang, tirka kid a mo minister, secretary er ngii, mo lab a ngerang. Ngak a ulak melekoi er tiang e Ngirmang, kau me a Kambes. Ng ngar er ngii a chad el mla kmo er ngak. Ngka dirrek el kmal chad er a government, mla mo er ngak el uasei, ke mekerang e Haruo, kemiu el ngar er a Kausisechakl e melekoi el uasei bo mnguu tia el government el mo ngerachel er ngii, e ng klokled el bek el chad e bo leblak a rengmiu er ngii. Ng di kemam a diak a ngera el ki modengei, me ngera ki me kom siseb er tiang. Me aki olengit me aika el information er a government el bo el open el mo transparent, me ki bo modengei, me ki bo meduch el mesaod. Sei kid a Kausisechakl e de open er a babier e donguiu er ngii. Sei kid a comment er tir. Me a ulak a sei kid a mera el mla fail, sei kid el urerel. Kede demand el uasei a bo mo ngerachel er tia el government. El a next el demei. Kede keep er tir me ng diak lodengei. El a next el demei kede kmo er a Moses me ng mo menguiu er ngii el ta el sandei, a next el demei ng mo report. Mo orrenges. A ngar er ngii a rechad el melekoi el uasei, ere, hale, ititir tirka el kuk mla ngmasech er a obis el mle sengkio er ngii a rebeluu, ng kuk bo loungerachel, le ikang e di louchais er kid e melekoi. Tir el molekoi er tir a diak el ngka el candidate. Ngka el candidate a di lengchokl er tiang. Me a lengodech a tekoi el lulekoi me a lulekoi. Me kuk bo merellakl, me bo merellakl, le dimlak a mesisiich er tia el government, me tia el government, me loterokl a uldesuel a di louchais er kid. E kid a di observers. Tia el mlo merek el sengkio a mlo ochotii. Kid a rechad er a Belau a di omes a show e merekong. Kid a di omes a TV e merekong. Report kede di menguiu e diak a mera el chuibii me te medal. Ia, sulang Mister Wilter, e beskau e bo er a idum kau por sel. Ngak a ng soak el kora di mo er sel lulekoi er ngii a Ngirmang me ngka el rubak, ng di ak simbai er kid er a osengel a government er kid le sel kbiltik er ngii el answer er tia el rokir el mondai. Kid se er a ongeru el buil e kede silius er a pandemic. E sel mer chelechang e sel kot el ngar er bab el answer er a rechad er a Belau a loan. Alii kid a, ngak a kmal mla tuobed el bengek er kid le ng aika el rokui el klekedelled a dulemed a udoud el meruul. E kmo er a simbung, e a Olbiil er a Kelulau a kuk dirk milsa a license a Koror State me ng kuk mo loan a udoud. Aikang, kid kede kmal mla mo mobile society. Me ng diak dongerker e di me olengit. Diak, diak. Tia el molekoi er ngii a kmal mera el klou a belkul el tekoi el a kuk klaodengei er ngak er a dirrek el simbung, diak kudengei el mo ngar er a klemerang a tekoi el ngar er a simbung, ng di ng uasei ng ngar er ngii a savings er a rechad er a Oreor. Me ak uasei uchei er a bo lsoam el meleng a udoud er a bank e bo mla olengit. Ng diak kuk di mo leng kuikel ngar er a savings, e di le kau el mo. Diak, le ng ngar er ngii a history el kudengelii. Ngka el chad a kmal betok a ududel el ngilai el locha er a bank. E longiil er a ua el di sel aika el ududel el me mengousbech. E omdasu el uasei aika el ududek a di kousbech. E a olengil tia el ududek a harau er a loan er ngak. Ke mla obes el uasei a savings er ngii a 3% a olengil er a ta el rak. E a loan er ngii a 18. Me a remetilokl a chat e ng diak a ududel el dirkak el harau a belsel ngka kede di me double. E kumes er kid e kede mo er isei e ng a lsekum a kabelment er a Oreor a dullilt er a rechad el mo ngerachel er ngii. E te mo meleng a 25 el miliol, e ng kirir a rechad er a Oreor el rokui el mo kmak, ng mo er ngii a cheldecheduch e kede orrenges er tir e ouchais. Kirel ngar er ngii a public hearing. Me ngii di el meeting. A rengar er a Maiberel, me a rengar er a Maiong, me a rengar er a Metal, me a rengar er a Tatirou, me a rubekul Oreor. Me kid el sei e ng dang, kede mo mesaod er ngii, kede mo harau er ngii. A da, me a rengeleked me te mo harau. Diak, me ngii a diak di el sei kid e ngii me a ulak melekoi el uasei kede dirrek el mo kerekikl a blals a loan el doruul. E chelechang e te uasei, kom mo meleng a udoud e ng kired el mo diak el sebechel el mo diak loureor a rechad. Me isei. Me a rechad er a Senate a uasei ng diak, kom di telkib el mo ngko kemiu le tiang a temporary. Te uasei ng diak, tia diak el sebechel, ng kired el mo meleng. E a bo lemerek a quarter e te kmo uasei ng ngar er ngii a surplus el 20 some million. Me ng kora mo diak sal mengelii tia el uchul el uasei kid ng kuk di soad el di meleng. Kede kora ousbech el uasei tia el omeleng a rengud e ng omengereker. Kele el mekngit a omerellel a budget, er aika el budget a diak el kirel ngar er ngii a profit er ngii. Ng kirem a uchul me ng balance, ng kirel mo telkib el klou er a omengitem er a udoud, e ng di ng kirel kaiuekeed el tekoi er a udoud el mo siseb me a udoud el mo. Sei kid a balance er a budget. El a hal kuchais er tia el kid el Koror State a meleng a 25 million, a kemurt, le kuker le kos tiang. Er a Maori el ksodir, ng di tia kid. El a olengesek a se, Olbiil er a Kelulau a di mo kongei er tir er a 15 million. Diak el 25 million. Ng di el a tia kid a kmal ker, kmal kirel, a rechad er a Oreor a kmal kirel el kereor, me kemiu el mle a dulabad er a Oreor, a kiriu, mo kerekikl el uase, el aika el sel bo moleng a udoud, e a kau sel bo moleng a udoud, bo moleng a udoud el mo mekerang. Aika bo mecharau. A lsekum ke mo meruul er a blim, ke mo meruul er a siobai, ng diak el kirel a kabelment er a Oreor el oterekeklii me a rechad er a Oreor el uase, ngera me a ngera me a ngera a bo el total el rokui el bo loruul e ng 25 million, e meruul er oingerang, me te meleng a udoud el mo ikang, e at least el nguu a uldesuir a rechad er a Oreor, mo medengei el uase, tir a me a rengelekir, me a rengelekir, a rengelekir a mo harau aika el, me ng aika ngerang el kengei. Le ng kuk, a lsekum ke mechemals er a beluu me aika el uaisei kid, e ng locha kirem el nguu a kengei er tir a kirir el medengei. Diak, a rechad er a Oreor a kuk ngodech. Diak, ngak a kmal ngodech a osengek. Ngak, kid a Kambes a mla meleng a udoud. Kede meleng a udoud e kede mo meruul er a bo doruul er ngii el mo ungil er kid er a kluk. Ng dirkak a, sel lsekum ak mo meleng a udoud er a bank, e a kot el tekingel a bank a se ka bo mngai a belsem el rokui el me mekues, e bo mngai a kerrekerengem el me mekumes, e kumeskau a loan. E le aike a kumdasu e te meruul. Ng di a sei kid a Senate a melai er sei kid el information. Ng di ngka el Senate a blals er a okolem el miliol. Ngka el komeker er kau a kuk klou a belsel er kau. Ng mekerang e komeker er a, ngka el molai er a saing er ngii el mo komeker er kau er a loan. A lak bo el change er a insurance, aika kid el tax er ngii el mo VAT, e ng diak lenguu a loan. Ngka kid el mo komeker er tiang. Lak kmal mo medengelii tiang, a lak semeklii tiang. A Olbiil er a Kelulau a Constitution a kirel el kongei me a lechub e ng diak er a state el mo meleng a udoud. El chelecha el sils e ng ngar er ngii a llach el meruul er a tela el rak a mla me mong el uase, sebechel a state el meleng el up to 2 million e merekong. El chelecha el lsekum te mo meleng el over sei kid, e ng kirel a Olbiil er a Kelulau el authorize er ngii. Ng di tia kid a klekakerous er ngii. El a question, el a bebil er a Olbiil er a Kelulau a se ki kongei, me se kom meleng a udoud, e ng di diak el full faith and credit er a national government. Ng diak kim co-sign er kemiu. Kom meleng a udoud, di kemiu el mo co-sign er kemiu. Ng terrekakl el ureor. Le ng tiang, tirkang a uchul me te kuk milengilt el mong, a diak loba kat er tir. Tirka a merreder er tia el beluu er a Belau, a uchul me kede mo olturk er tir. Kuk diak di el soad el di olturk er tir. E ng hal uekere, no? Ng llach el uase ngike el olturk er tir. Kemiu aika el llach, kom kora di omes el Constitution. Constitution el rokui. E ng sel question er kau a kmal important. Tia el 10 million o 15 million, te melai er ngii el mo er a ngerang? 25 million a lolai er ngii. E ng sel a mo er a salary. A dang. Diak, ng sel baseng, diak dodengei. Diak dodengei line of credit, me a lsekum te mo ousbech er ngii, te utilize er ngii, e a lak e ng diak lolai er ngii. O, ng di mo ousbech er ngii el mo er a ngera el area. O, e sei. O, le kua sei. Tia el 60 million el dolai er ngii er a ADB, ng diak dirrek el bo lengoseu er aika el state. Bo, let's say, ng dirrek el bo er ngii a blingelel a Koror State er a chelsel. E ng uaisei. Te kuk di lung. Kede kora mla nguu a 20 million. E le balu. O, another 20 million, e medechel a 20 million. Ng uaisei, diak. Diak, di a kulekoi er ngii a uase, sel bo doleng a udoud, ngak a mle chad er a government er a Oreor, e mo chad er a national government. Ng ngar er ngii a llechul a government er a Oreor el uase, sebechem el rullii a tax me a lechub e ng whatever scheme el mo make a money, ng di nguu a sunset clause. Ke meruul er ngii le ki meruul er a bai er a Maiong. Me kede rullii a generator fund, me mesterir, mesterir, e ng, aika kid el rokui a metemall. El a tiang kuk ngera el loruul er ngii. Ng di diak dodengei a rechad er a Oreor el rokui. Me a rechad er a Belau el rokui. Ngak a bai sei kid a concern er ngak. Te mo kedong el mo er a buai, e bo er ngii a cheldecheduch el uase, kemiu ngera me kom meleng er a 25 el million. Di klou a medengei er kid, ng di kid a kerrekerengel a Oreor. I see. Me tirka te di mle udoud el mo er a paycheck er tir. Kom medengei se ng ngar er a 50 el basent er a ikel udoud el me soiseb er a Oreor a diak a belsiseb. Zero. Me ng ngar er a 50% er chelechang a income er a Oreor. Tirka el chad a uran. Oi. E uran er chelecha el mei el rak. Oi. Oi. E a lmuut el tang, e lak kmal omdasu er tia. Ngak a kmal follow up er a budget er a Oreor. Le ng over 10 million er a ta el rak. Me lmuut er chelecha el sils, chelecha el month. E mla mo ederak, mla betok er a 3 el million a bla lespend a kabelment er a Oreor. Diak, mle ungil a kerrekerengel a kabelment er a Oreor. Ng di sel ksimbai er ngii, sel bo lorurt er a klou el bedil a udoud. E ua di decide a rechad el mo harau, lak lodengei el uasei ng mekerang e bo leharau aika. Le ng, ulekum ng ngar er ngii a scheme el bla lotobedii a kabelment er a Oreor, se aki mo lmei aika el udoud, E oteru er a Ngemelis, aki rullii sel hotel er a George el ngar er a bita el Ocheang. Aikang aki mla remuul a program, sei mo merek a money, e kede mengedecheduch el uaisei. Ng di sel di el blank, el blank, el blank. E a kumdasu e ng it's a dangerous move el bo ltuu er a sel government er a Oreor. Ng di el ngar er ngii a ta er a omelekoi er a Olbiil er a Oreor, ngar er ngii a omelekoi er ngak el uasei, te nguu sel lolai er ngii er a grant er a bek el rak, a national government el mo pay er a loan. O, ng di ng kirel el mo er ngii a rechad er a Belau el rokui el mo medengei. Sel block grant. Sel block grant. Tirka politician, te di melekoi el soam el orrenges e te mo get elected er a next year. Ng di a lluut el di meskemiu a lmuut el ta er a tekoi. Aika ikid el miscue er a government. Ngka el rubak a mle mention er a chimo el tekoi el kmal blo kusuub er ngii. License plate. El a sel bo mo omais tia el government, e a state government el rokui a ngar er ngii a license plate er ngii. E mla imuul er se kid el se kekerei el rakt. El a ngar er ngii a license plate er a PCAA, ngar er ngii a license plate er a PNCC, ngar er ngii a license plate er a PPUC, ngar er ngii a license plate er a public auditor. Tia mla mo chad me a system er ngii. E a government a kired el mo register er a public work, e te loia a mla er a government, el mla er a federal mei, mla er a stimulus el mei, ng kirem el nguu sel sticker er a government el nguu el loia er ngii. E uasei, e department er a. Ng diak el kuk di mle, aike el mle chad er a PCAA me a mlirir a rechad er a PNCC, a mlirir a blirir. E a le kuchais er a Singapore a 6 million a rechad er ngii, e di chimo license er ngii. E sei, ng di, o, er a government er a Singapore. Ngka el rubak a mle blechoel el bring it up. Ng di kumdasu ng di kid el mla rullii a tekoi el di kid a, le aika el license plate a $80 a chimo. A dengar er a Oreor. Me a tirke el mis er tirke el chitel a udoud. E di mla mo di tir el di print a license plate. Tia mla PCAA number 5. E di mera el ngar er a mesei, ngar er a sers, ngar er a ikel sorir el tekoi. Me a PPUC, me a PNCC, me a. Me a lechub e ng license plate a ta er a beluu el ngar er a ikrel Oreor, e report a sel Oreor. A kumdasu e tia kid el tekoi. Ngar er ngii a llach el uasei mla er a kirel government a di free. Ng diak, kired el mo register er a public work. Me kede mo ngar er ngii, ngar er a mong Steve Salii, a mle safety officer. Me kom a mle mo, me kede mo er a test e te check er ngii, e meskau a mla, ng ua sel government number, el nguu el merekedii er a chelsel a mlai. E register er a mlai me ng ua sticker, meskau me kede olengeng er ngii, kede nguu el merekedii er a about, le klalo, klalo er a amt. El aike kid el mekekerei el tekoi el mla mo diak doruul, a mla rullii me kede mo meruul aika el di diak lulterekokl el tekoi el mla meleng a udoud. El mla di diak dodengei el uasei te ngar er a bdelul a system. That's my concern. Tia el system ng mla operate a dang. Di mle sei kid a concern. I see. Diak, Ng kale ke mes, ng ko a ngar er a news, a kora melsaod er a Palau Public Authority, ko a ngar er ngii a news el kirel e, kom kora di lmuk er ngii, ko medakt el mesaod. Diak, kora subject er ngii, mo merek e te mesa el news er kau. Diak, ngar er ngii a chais el dimlak ngar er ngii er a tutau, ng di kirenges el uasei. Te dirrek el kora melsaod er a tia el beches el vaccine. A Belau a mengetmokl er ngii le ng a sebechel a lsal mereched, bo dengeltengat e bo lemereched, e ng sebechel di kot el buil e ng sebechel el ngmai, e sel dengai, a chad er a Ministry of Health er chelechang a mengetmokl er sel uasei me a lemai mo ua ngerang a otobedel tia el vaccine. Sei kid a locha bai kora kmal ungil chais me aika kid el kora mo simbai er a bo dengeltengat e bo el uaisei kid, e a klou er aika kid el mondai er kid er a tekoi er a udoud me a tekoi er a economy me a tekoi er a loan, a locha sebeched el kora mo duoseb er ngii. Le ng di ta el tia kid el COVID, tia kid a uchul me kede cherodech er ngii. Le menga chesimer er a border er kid. Ak ngeltengat e ng mlo sebechek el rirengesii sel lsekum me ak mle join er tir. A doltirakl a tekingir tirke el, a kot e me doureng a sulir tirke el buik el, tirke el chad el oungerachel er tia el rokir el pandemic. Le ng ua ulterekeklii a tutau el uase tirka bek el tutau el longedecheduch er a CDC me a WHO me a Merikel, me tirke el kmeed er kid el beluu a ngar er ngii a kmal direct el communication me a information el kmal up to date. Tirka tekoi a ta. E ng ochelem er a Gaffar, ngka kid el leader, Udui, ngke a commanding general er tir. Ngke a kot el bdelul tia el ureor. E ng ochelem er a Gaffar, Ucherbelau, e ng Chedolm Ikerdeu. Leader? Chedolm Ikerdeu, ngke a Pascual. Tia chad er a hospital, me a ngka el merreder er a nurse, Antoinette. Antoinette, me a Peter Peloi er a, te betok el chad el kmal kumes er tir e ng tia kmal well organized el team. Anyway, me te mla subedid el uase kid a me lmuut er chelechang e kede kmal di claim el beluu er a beluulechad, COVID free. E kid a proud to be one of them. Me aike el rokui el precautions el bla le put together a dirk melemolem. A bai de bo er a tia el tekingel a COVID vaccine, e te mlo oderderir el uasei a Belau a ulsiseb er sel kora federal program er a Merikel. Aika el rokui el iobo el dolai er aika el bek el rak el dimlak momechar. Tia el vaccine a soiseb er se kid el llach. Me a rechad er a Belau a lsekum kede mo melai er a iobo, kede mo melai er se kid el iobo er a Merikel, el Moderna. Ng diak bo er a Pfizer. Ng diak a dengki er a Belau el sebechel el nguu sel kolekl el mo 70 degree. Se kirel di ngar er a 70 degree. Ng di ke dirkak el kengei a government er a Merikel aika el teblo el kombalii. O, a policy a mla mo merek. E lak di mengiil er a government er a Merikel. A government er a Merikel a mla mo tentatively te uasei lak el 10 el kebesengil a buil, e ng 17 el kebesengil a buil e te approve er ngii. Me aike el process er a uasei me sel approve er ngii, order er ngii kede mekerang. Te mla rullii a pilot project er tir a rechad er a CDC. Te mla order. Expect er ngii el arrive er a kebesengei el klukuk. Me te mo medengei se kid el timeline. Sel order e ng oingerang mei. E te expect er a rokui el tekoi el oltirakl er a beluulechad me a cheldecheduch, e a by January 21st. E sel kot el 5,000 el vaccine a me metengel er a Belau. Aike ngar er aike el blil a kall me ke. Diak kudengei, di sel kot el lobod, el tobed er ngii el mo er a rechad er a Belau a 5,000, el tirke kid el rokui, tirke kid el chad er a CDC, tirke el obo er a airport, tirke el ngar er a hospital, tirke el bulis, tirke el frontliners. Me tirke el kora di ngar er a te mo smecher el ua ngak. A nguu a kot. Me tirke el meklou el chad. Tia, tirke, a kot el tirke kid. Frontliners. Di tia, aika aim el telael. Ka dirkak msiseb er sel group. Diak, a mo er. E mo merek er tirke kid, e a chad el okol me eim a rekil el mo er bab. Tirkei a kot el dirrek el mo ngiul a orserir, le te omdasu el uasei sei kid el okim, okol me a rekim er eim el mo er bab, e ng tobed er ngii me ng sebechel el ngmasech er a virus. E ke mereched el mad. A er a mad a ta er a tekoi, ng di sei a kot el protect er ngii. E a uriul er isei, e ng lmuut el ngar er ngii a 5,000. Sel bo lemerek tia el orus, le bek el taem el bo molai a orus e ke melai a two. Ke nguu a chimong, e 21 el klebesei e ke lmuut el nguu a chimong. Twice, ng diak sel di one. Me sel 5,000, 5,000, 5,000, e 21 days a delongelel, by mid-April, early May. E kede expect er a 53% er a beluu er a Belau el rokir el mla nguu a orus. That's including er a rechad er a Sina, me a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Philippines, ngii di el chad el ngar er a Belau, el ngar er bab a rekil er a 12 a nguu a orus. E a ngar er eou? A 12 a rekil el mo er eou a diak. Me a di olemaches me ng diak. E a ta er a ldilii a uasei, e a chimo er a sebeched el nguu sel kuk olterekokl er a CDC. Di sel debo er sel olterekokl er a CDC, te uasei a Belau a bla label er ngii a ADB el diak el tirke el melai a tada. Mla mo diak el sebeched el mla grant me ngike el omechar. Me sei $15 me te mla harau er sel initial fee er kid, just in case e ng kede mo er ngii, e ng sebeched el mo er ngii. Ng di, aike kid a kora bla el set a rechad er a CDC. Ng di, while we're at it, e kambes e di kdu el uasei, te dirk omeklatk er kau aike el three el tekoi el kirem el meruul er ngii. Molebal, distancing, e mo mask. Even though kede COVID free, ng di kede practice er a new norm. Bek el taem el mo mengedecheduch, e cheroid, bek el taem el bo loblil, e molebal, tia el obis er kid a ngar er ngii a sanitizer el ngar er a corner, aike a kirel el mo start el practice er ngii el. Even though kede COVID free, ng di a techellel a COVID el di ng mo, e le ngar er ngii kid el skoki er a soldau me a rua ta el mei, you never know. Di so far e ng kede ngeltengat e sei a timeline el bla el chederderir a rechad er a emergency me ng kmal ungil a rengud el uasei sebeched el mo baba. Ua mesaul e, bo er a idung. E medechel a 10 el bung me ng sei kid a ua igual a se mlo comment er a bo er a idung e, el bo er a Ngirmang. Kumska Ngirmang, el bo er a Wilter. Ng diak a kulemuchel el mesaod er a PPLA, Palau Public Land Authority. E a renguk a, e bo er a idung ke mo okisii sel chais el tilobed, ng di kumes er kau, el rubak er a Ngaraard, o, e kora meruul a chisem, e re. Ng diak, sei kid a sei kmal klou a ultutelel sel dilubech er a PPLA el chairman er ngii a di mle ngii el resign el mo diak el chairman. E merekong e ng di uasei ng melemolem el chad er a board er a PPLA. E a rechad er a board a mlo kldibel e uasei ng diak, ke mo merek el chad er a board, diak member, e merekong e sengkio el melilt er a rebeches el officers. Me ng te mlo sengkio el ngiltii a Florencio Adelbai er a Ngchesar el governor el mo chairman, me a ngka el Nabayama, Jerry Nabayama er a mo vice chairman, me a Madraisau Sulial er a Ngeremlengui el mo secretary. E merekong e tirke kid a beches el officers, e a Martin Sokau el ngii a mle chairman, e mle member a mla mo merek. E tiang a, tia ongasireng el kumes er ngii e bo er a idung e ng dirkak el dubech er a ngii di el chad er a kabelment er a Belau. Er a kudengei el retire, er a at least aika el merekong el 20 el rak el kumes er a kabelment. Le tiang a dilubech el tekoi er a ngka el merreder er a PPLA el mlo merreder er a ngalek er a obis. Mlo mirreteii a mo ikera, la idekel a btil me ngerang, sei kid el redil. Sei kid a, le ng aikang a beches el tekoi le ng a lsekum tiang a mekngit el tekoi, e kid a ua ikemei, bo er a idung a locha mo kelebus el betok el taem le ng. Se a de mekeked er a lemei, kid a sar Belau, ting me terkak. Me ng di ng ua, ke melekoi er a beches el norm, e a kumes tia a beches el norm. A tekoi er a ngebard a uase sexual harassment, me a lechub e ng sexual assault. Me ng sei kid er chelechang e a redil er a beluulechad a mera el mo mesisiich, me te mla mo sengkio, mla mo remurt a obis er a buai. E dirrek el mla mo er ngii el oseng kirel el mengull er tir el chad, me sel bo do, me terkak el mo merutech er tir me aikang, e ng kirel el obals el kirel. E tiang a dimlak el uaisei, Belau, me dodengelii, kid a kmal meklou el chad, se a de mekeked er a lemei e ng dimlak el uaisei, ng di chelechang a mla mo uaisei. Me ng dirrek el kid a rengud er a ngka el Martin, e kede medengei el uasei ng ta er a kot el meduch el chad a yakiu er a Belau el sens, e dirrek el kmal betok el obis er a kabelment a bla lolab, e meduch er a ureor el chad, meduch el mengedecheduch, me ng di ng kuk ua el blo lemekereor er tia kid, e ng di ngkang a ba smiich el chad, ng mla apologize er a mederir a rechad er a board, e uasei ak mo merek el chairman, e ng di tir a uasei ng diak, dirrek el mo merek el member. Me ng ulekum me ng kede mo, kid a rechad el ngar er a obis er a kabelment el olab a ngerachel, a di ngar er a bab el chad, a dirrek el mo medengelii tia kid el uasei, at least e ng ngar er ngii a tekoi el mla duubech el uaisei. El ta er a chad a mlekiis el uasei, meruul, me a lsekum ke chad er a kabelment el tomall a llach, me a lechub e ke tomellii a ngerang, e di bo bleketakl. E a kumdasu, a kumes e ng kmal klou a domes er chelecha el sils er a ikel mekekerei el telemall el mera el mo klou. E soal mo siukang er a ngar er a bab el chad el temall a tekoi e kede olechib a medad er tir. Me ngak kmal uasei kid a soiseb er a beches el norm, beches el beluulechad. Ia me ng kid el mo kumes er tiang el uasei, beches el beluu me a rechad el olab a ngerachel er a kabelment, bo lsebechir el mo kerekikl, e bo domes aikang, e deruul a llechud el mo mesisiich. Le chelecha ta er a kmal, se mo ngii el tekoi a usbechel a klalo er a kabelment, me a udoud er a kabelment. Ng di 3 minutes. Me a rechad el ngar er a bab el chad el bleketakl el domes er tir el ngar er a obis er a kabelment e mesuk a kmal tekoi el udoud el ngar er a bab el chad. E oubusiness tir me a foreigners, me a investors. E kid a omes er tir e mechititerir. Me a ua kid a kmo uasei, ng kired el stop aikei. E kid mo, me a rechad er a beluu a kirir el mo obengkel el uasei diak, e lak moruul er tiang. Me a lsekum ke rullii e bo msechal el uasei, okay, diak, ng rullii e tomellii, ak manga, ngerang, ak mo kelebus, ak mekerang, mo merek. Saul e Ngirmang, Paska, tia el Mister Wilter. Ia, ak kora di follow up er ngka el uchei er a kbo er a subject er ngak el uasei, a member er a board. Sebechir el mo er a ta er a chederir el mo member. Le ng tirka a mo tutk er a president e mla confirmation er tir. I see. A rechad er a member a diak, kuk di ta er a member a diak. Sebechel el uasei di kirel two thirds a lechub e three fourth, depend a ikel board a llechul. Oh, I see. Sel mo dmak odikii. Me a rubak, sel mo dmak odikii a ta sel. By the way, kid a ikel tekoi el rubak e bo er a idung, e ng sebechem el mois er ngii. A lsekum ke rubak e mo mereor a ngalek, tia a mereor a rechad me a lechub e ke mo, kid a ikel, oi. Tia a diak democracy, kid a msa democracy. Tia a democracy. A bo, Mister Wilter. Ng diak, ngak a kmal dirk melekoi el uasei a kulengit me a lsekum a Surangel a orrenges er kid, me a lechub e ng tirke el ngar er a transition team er ngii, e ng kora kmal ungil bo lodengei el uasei a ta er a kmal uchul e ng soad el mle soad el ngak, kuk ngak mle soak el sengkio er a, oi, a tirke el mera er a tekoi el transparency er a government. A Surangel a ua a bla el ta er a chad el candidate el mle admit el uasei ak mo practice er sei kid el tekoi. E dirrek el mle bleketakl el uasei a lengar er ngii a mechitechut el rechellel a government, branch er a government ng keskelel, e ak mo smecheklii, ngodech a government. Me ng ak lmuut el omeklatk el uasei a rechad er a beluu a kmal ungil bo de cooperate el olengeseu el oldubech aika el tekoi me bo el tekoi. E ng di lsekum e ng diak lodengei a information e ng mekngit me ng kmal olengit el uasei sel transition report el bo mnguu e Ngirmang, bo mrellii el mo er a buai me bo dodengelii el uasei kede remurt el bedul ker e ng ua ngera situation. Le tia kid a ta er a comment er ngak el kirel a open er a borders er a Belau el kirel a economic development me a lechub e kede review er ngii. El uasei kid kede kmal ousbech a udoud el kirel a ngerang. In the first place, kede mla meng a udoud. Kede ousbech a udoud el mo pay a ikel blals. Me a lebo er ngii a techellir a rechad el mo medengelii el tekoi me le ngar er ngii a uldesuir el uasei kemam a mechas oiseb er tia el tia kid a uchul. Le ngak a melekoi el uasei ng di mle melekoi, dimlak el sal ungil omesuub el kirel. E a ulektakt el mlo er a rechad er a beluu er tia el mlo merek el government el uasei a lii tia omkat er ngii, mo diak loureor a rechad. E a lechub e ng dimlak el mera el tekoi. A lemlak el bo er ngii a cut, me a leblo er ngii, me ng dimlak a ngera el metemall. Le rechad er a state government a ngar er ngii a ududir. E ng di ngar er ngii a ikisel kuk ta er a omelekoi el uasei ng taem el doleng a udoud e te mo forgive aika el blals. Me ng locha kuk dirrek el oureor a ngar er ngii sel tekoi el uasei a lsekum ng open el uaisei bo doleng e lak de spend a udoud. Me a ulak uasei aika el tekoi a kmal kirel mo transparent me kede mo medengei el mera er ngii e merekong e move forward. Le ng open a business a diak el mekngit. Ng di kid tia el omes a newspaper me a TV er a beluulechad, including er a Merikel. Me ng mlo bleketakl el uasei sel mo open e ng mo er bab aika el rechad el mo smecher, me a ngera mo betok el mo smecher, me a mo mad. Sel kuk lluut el mo er a shutdown, e ng kuk merael el mo er eou. Even today, te dirk kaitikang, te dirk sultu. Me ak uasei, kid a ng soad el obengkid el mo soiseb er aike el risk. A lsekum e lmuut er chelechang e ng diak de, kid a diak de medkul a kall el ua rechad er a Merikel el mla mo merous a free el kall el a rechad a songerenger. Ng kuk diak er kid a uaisei le kid a diak de sal kuk kmal demand a ua a kall el loruul er a restaurant. Okay. Me ng, a kumdasu el uasei, ng kired el kmal mo kerekikl, ng kirel a belsed, me a tekoi el osisebel tia el rakt el diak er kid. Sei kid a. Beskau 30 seconds, Kmal di 30 seconds. Ng ngar er ngii a information el mla di ngak me soak el di uaisei er a chelsel. Te ngar er ngii a chad el kmo er ngak el uasei tirka el chad er a government, especially tirke el mle chad er a government er a Olbiil me a executive branch, a ulousbech a udoud er a obis er tir el campaign. Soak el olengit er a special prosecutor bo check er tiang. Le ng a rechad el me mengedecheduch er ngak a medengei a information. Diak ouchais a ngklir, diak a siak el ouchais, ng di te telkib el oumera el uasei tirka el chad er a government el mla er ngii a mondai er a Ngirmang el uasei te ousbech aika el blai er a government el campaign. Ng di chelecha te mla mo chengelakl el mo ousbech a udoud er a government er se er a campaign. Me ak di ungil mo er isei, sei a di last el ballot. Me a taem er a government. Me a taem er a government. Diak, sei kid a program er kid er chelecha el kuk belsechel, e kemiu a kmal mesaul el tedei el rubak. E me sel, e ak dirrek el kmal mereng a sulem, me kuk mo sebeched el dmak er tia el ngii a belsechel a tia el program er a Kausisechakl. Me a next week, e kuk te mei el oba beches me kom mesulang.